tala liya, liya, eh. Kumandoma tala liya, liya, eh. Liya, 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 eh. Liya, liya, kumandoma me, eh. Beba tala liya, liya, eh. Beba ma liya, liya, eh. Liya, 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 eh. Liya, liya, kumandoma me, eh. Beba tala liya, liya, eh. Beba ma liya, liya, eh. Liya, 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 eh. Liya, liya, kumandoma me, eh. Liya, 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 eh. Liya, liya, kumandoma me, eh. Liya, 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 eh. Liya, liya, kumandoma me, eh. Balongo, tukuwamane. Ngeta. Tubakiri mboka musakala. Malanda. Dibundu dia balongo. Ke! Nkembo! Dibundu ti? Tiya. E kansa muntu wiziri ha wa tuzebi. Mbila tuzisa kwe Mpungu Mpungu. Tulendo se dieto. Luwawanu tuzilomba na babiba, bambula, bamase, bayeto bonso na batambula mpasi, nsoni, mfwilu. Ntoto nti wa nkaka mu nsi yeto ya Kongo, mu Katiopa dia mvimba, mu mabundu meto na te makanda meto. Lubambulu kisalu lwena ha kati dia yeto. Ngolo za ngandu ku mutila, wendi zulu waku watekela ko. Buna ntete landa kimoko kieto, bu tusonga kwe babo ngati babakamene kwa nsangu zidelakane kabasana ha mbongi. Ha ndozi katambuli tariri kintwari. Ha mpeve yi kumulwengese, mu lumuni, mu ngwilu, mabanza. Yo tubatikila bunzonzi, muntu na muntu lenda songa diambu di mulwengese mpeve. Mpeve mbo yizonzela ko muntu na muntu ngatu tilokela ni mu yandi tiena. Buna nsangu kwa beto bayeto bonso. Matondo mamingi. Wawurikila mpi nsangu. Bungu lembolo zonza, lembolo dukisa mbembo zu diena. Mu sa ti kena na mbembo yi katulisa ko. Mu nza twena, batata, bamama. Mu nza yi twena, miamingi twena na mio. Mia mibote na mia mibi. Mia mibote ni mie, ni miyangirikaka bantu. Wuta wa dukisa mu nwa aku, wuta wa yirika ha yutila bantu batondele wo. Vo batondele mio, tala miamingi. Buna bo kani bubote. Ka bu ta wa vanga ha ntadisi ya bantu, banungutini wo. Ka mita singana ko. Buna mimonekene mia mibi. Ka kwe mibaka mpe titi. Mu lutangu lwa bantu lula lwena ha wubo. Bakaka bamweni mia mibote, ka bakaka bamweni mia mibi. Banani bamweni mio mia mibi, ni bana ba mita ma lembo yangirika mitima. Bamweni mio mia mibote, ni bana bata mia tondela mutima, tini buna babele kekolo ko. Ambo ka bo tulenda sila, ngatu luwawanu lwa bâ ko beto babonsono. Ni hana batuhanina mbembo yi batâka ti zu. Mazu tuka kabasana, yandi e wuka bangula, Kansi bungu kata mwina ti wa mubote wena, musamu vo madiambu mo. Yandi wu mpe kabangula, kansi bungu di kata ma têla ti bwa bubi bwena. Ntangu zakaka musamu ku ntelo na ku ngwilu. Wutomolo bangula na busansumuni, kansi wo ni bo kwa wubeleleke. Yandi keti wa nwanisa na keti wa bela ntama na singase wutambuli. Peleko mpe yandi ta wa singasa, ta wa tambulaka, katomolo bakula mweni tio kabwa kwaku, keri ha makambu. Luwawanu, bo bazonzelaka bo bonso l'harmonie. Ni mu zabasana, na mu kabasana, mo ma tubanzanga. Konso muntu banzaka, banzaka. Diambu dia ntungulu ha kati dia bantu, mabanza di toko tekelanga. Mabanza maku, wizi dukisila mu zu. Ngati babaku, bawa mabanza maku, badimba mo, baturisi mo, hana kadelakani. Tala tengama, basungikiri. Ni hana batêla wo bu tititi, nto wayenda yandi kaka, wayele tengama. Bu lubâ bole, endeno yulane. Bole bantu bukaka musongo. Wa longo wena, wa longo wena, tata wa longo wena, wa longo. Wa longo wena, wa longo wena, wa longo wena, tata wa longo wena. Banlongo tukubamane. Ngeta. Ni muzolo tê bu ti nti, bu twena bantu vava nza, miamingi mi kututalanga, na mi kututariri. Nza yi twena miamingi miamu, mitunga bubote, na mitungaka bubi. Ni wo tubanguri bubi bwe bumonekena ha kati dia bantu, bubote bwe bumonekenaka ha kati dia bantu. Kâ beto tatingi, tatisila timfunia, tintete na titantu mu mitima mieto. Ntiangu bubi bwa ti katekelaka ku mantwala. Luzolo tukwe zonzeleke na tukwe zingi mu singasa, kâ katulendaka ko mu sarila lo. Sungula beto, babatêle ti bise bia mbila, batâ ti bisambila. Ka nzebi ako tala dibundu dieko di bakwe vukanaka, mu lusambulu, ka bazonzelaka luzolo ko. Tia ntete ti batoko zonzela mu dibundu ni luzolo. Kâ tala nti bobu tukwela zonzeleke, ni lwa tukwe saririke mpe, nga nza ka yina mu mpasi zi tukwe moneke ko. Nga mpeve ya mambi na titantu ka yisala ko. Kâ vula vula ha kati dia bisambiri, nga bata longela luzolo. Titantu tiatingi mpe ni bo titomo baka ngolo. Ambo kani bo tukasila. Ambo ka yandi kututumaka luzolo lo ni keka kututarila. Ni ntia mvutu tukabaka. Buna batata, bamama, bu twena ti bantu tusolele kimpeve, tatomeno bâ ba mpeve. Misamu milama mu nza ya mvimba. Di ni lusonga, mutima bubi muntu baka nawo. Mutima bubote mpe muntu baka nawo. Kâ nge bu sole nzila ya lusambulu, tazaba ti mibindamane nge mu kwe banzi, mu kwe zonzi, na mu kwe yiki, ni mia mibote. Mia mibi mbo mitula. Ni mia milombo zolo nge, mia yinama ha ntadisi yaku, ni mina mimoneka mia mibi. Yandi wuna ta ku mia vanga, bwa bubote kata bwa mona, nsa kata ku bwa vanga ha ntadisi yaku. Ni mu ti ni zaba kazaba. Ni mu ti ni kwe tula kuna, kabâ na ngolo, nguria twanisa mutu. Yandi bu kata kwezeka nsayi ta mu baka nzena sa mutu kuna, kamona mpasi. Yandi nsayi mbo yoka. Allez kata kutula mpe, yandi lufunia lwingi mpe wuri kukosakasa ni kalu, nsayi yokele ntiri mutu kuna, me kata sakana na. Kâ nge wubasiri twa, waka mu bu nsana. Buna bakunzinikina misamu mia mpila yawu. Kâ beto bansoni lwena bantu. Nkuntwiri, nsayi yôkele yandi. Zimbakane ti luzingu. Ko lwatiri. Tala twiri meno bungu yandi ngolo zingi. Kâ ngana misamu miwiri. Lendi vutu kwe bwabana na muntu. Wumuyôka ngolo, ntanu wuna tomo kumukosakasa. Watêla ka ti tito tia munga mpaka, ye mu tikwendelaka. Ntangu zakaka mpe, wo kasiri buba nkuba, e kaka musamu aku. Bo kasiri, ka kubu nguba muwindiri, ka binsamu bia bela kana ngolo kele longoka. Ange, ana toko kana nkuba, ka ngia ko, me ta sakana na vutu kutwa. Amba muni buzebi ti buba kanda kuzi buba, ka muzo ka vutu kwiza. Ala vutu kwiza nsamu misobele. Tama, oh, mboka ni, na toko mutoko, mboka bwe. Ntani nga kwa vutu mumvindu muna minkanda wo. Peleko, ka kubu nga ko mpe kula yula ngolo ko. Kâ mu lumbu twa, bubu ka buba ko. Tumulu takama, nguria takama, ntani nga kwa vutu twa yandi. Ka mpamba ko, bu twe bisambiri. Mpeve ya nlongo kalemba na kandi, diambu kutala mpemba yena ko. Nsamu, nsamu nda kele kwa mpemba ko. Biziri mu zulu, biziri mu ntoto. Ambele ni mona muntu wusiri kota vélo, ni zaba kazaba lumbu ti ntra. Katula molo nzo aku ko. Wusuka paraka ya po, accident. Tata tesi kani muturisa kuna ko mbote na mu kambila ya nta waya mu kwe vanga mama. Ka ntangu zakaka kwe mukukula kanu, ni nge mpe. Kwe nwana kuna tala camion kutoka no ku l'hôpital kwe dukisa mpata. Kansi ni nge ka weye mu kwe sa bubi. Bakiri mvutu andi. Nzayi, la nature, mvutu kahana, ka ko muntu na muntu. Bobu luwaka ti mfuta masumu, ko yena ya kutieleka. Mi tuyirikaka ni ha tusomia futilaka. Mi tuyirika karila mi kutu karila. Enda yirika kwa bubote bwaku, bu kukarila ni nsayi na nsayi. Kâ tala bubi kwa yiriki, bu kukarila ni tiari na mpasi. Bakubela kwaku, bungu, bunsungu bwaku kwe sariri kinkondi yengo. Kâ bakubelele bungu mbi kwe sariri, nge tiari tiatingi. Babingi tuta sambila, kâ mbi ka yita ma kwabuka ko ni yikama ka yita ma yikama. Bwe na bwe. Bata tomo bela na yo ngolo mpe, ni bo bata ma sambila. Ambo ka bo tunda sila. Tita beno mbangi za makedika. Mumosi lenda fukisa nza, bu neti mpe mumosi lenda kula nza. Bu bubote bobo kasiri. Beto tusolo nzila ya lusambulu ni nzila ya bumpungu. Bumpungu ni bu batininanga masumu. Ni bu bati mpimpa bata kukotela koko, bakwizi diata ku malanda. Bata tambika mpese, mbuma, kansi bima biabio. Nge konko ta lomba ko yandi wasala zulu na ntoto. Mu lomba mitieno mio midelakane mu landa na mu sarila, yibela na ngolo. Mu lusambulu ni mu tubakila ngolo. Ngolo bo tubakilanga zo. Bo tubaka mu ndiatulu za sungama za zibote, ha? Ni bo mpeve mpe yikulaka, yibaka na ngolo. Tifwanikisa tubonga. Diambu dio nge yirikiri dio. Bima bio nge siri bia bonga. Bia beka ta tomba, mpasi zibwiri. Tabi bia moneka, ni tuntumuka bata tuntumuka. Nge ni ko bandakani. Bakusongele mulembo, ni nge bongele be. Mutima bwa kuduta. Kâ bakusongele mulembo, ni nge bongele bulombolo bia zabila bungu bila na nsasa. Tuseyo ka toko kubaka bwa ntete. Tala fwema ku manima kwa kuzi fwemena. Tuseyo ka toko kubaka. Bungu tati, ni mu ka miti nsamu ta yirika. Kani nge bata sina nga sa ta kaka musamu bulombolo zaba musamu, mama ni mani fwema waka fwema. Kâ wo zaba diambu, ka fwema kako. Bimpongo kwa kasaka mu fwema mu songela ti kazeba nsamu. Bu tomo tala ka vuta salakana na ngolo ko. Musamu wa kata zaba. Wolo mu zaba diambu ngolo zazingi zibaka nandi. Bo mu kuninaka musamu. Bula tuntumuka katuntumuka. Bobo kata tuntumuka ka mpamba ko, kamana bâ na biba mpe bia ngolo. Na zimbazi zinzungiriri. Amu lulemba na mu muyirika mavanga mama, mbo tiyula mbo ka ngolo kwe kabaki. Na mbo kutu, mbo ka zingolo kwe, mbakiriri zo. Bungu mpemba, ni yo yinungisanga mu madiambu na mu misamu. Batata na bamama. Buna ti twazabeno samu tusambililaka. Bu bâ na bidimbu, bu bâ na mikayulu, zaba nwanisa bakunwanisa. Muntu wena ntima wa mbi kabaka na tiari. Me ta landa. Ngeta. Muntu bâ na ntima wa mbi kabaka na tiari ko. Nge kwa, lendi sa mayela maku. C'est-à-dire mbi yo ya yandi ka yitulandi ko wena nge. Mbi yabâ ya mwini, yabâ ya mpimpa. Ya mpimpa ni ye. Kindoki, magie, kutambila kwa mbasu, kwa mwanza, kwa bio bia nkama kulu. C'est-à-dire bi bata bia yirika, ka bita moneka ko mu meso ma matinsuni. Kâ bu bikwisonga mavanga ni bo ka lukwizi bia zaba. Mbi yeko ya timona meso. Poison bamusiriri mu bidia, mu malavu, mu binkuti, bizi kumukubula ko, bizi kumutsaka mbele ko, bizi mukwina matari ko, bizi yirika mavanga, mavanga, vanga, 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 vanga. Tala tieno kweno, mu kaka tukena na mbandu ya wuyi. Wo batêle muntu, weyirika mavanga, ni yoka bia kata kumuyoka bantu nsayi, yiyoke. Bon, nseso za bantu, sensibilité ya bantu, yeyekena. Nza wuma yeka, batata na bamama tasimama. Beta landa? Beta. Tabeno nguria bisambiri. Tabeno nguria bisambiri. Mbi nwanisa tunwanisa. Mbi nwanisa tunwanisa. Samu mpemba bele nawo. Bawu bakoto zokele. Nge bele na mpemba wabwa, bawu ngati banunga bayangala. Kâ nge tia sarila ngolo wanungisa bumpungu. Bungu yeka mvita yita nwana tantu a nsi na Mpungu, Mpungu Tulendo. Nge wena mpemba wamana nunga, Mpungu Tulendo nungi. Nge wena mpemba wamana bwa, mana timuka. Ntantu a nsi nungini, bungu mavanga mo kakubikiri yani mabi ma nungini, yani nsayi yiyoke. Buna nge lembani. Kâ bu beni mana lembana. Teka tumbu tia, wamba kâ bu nke tisaka. Kambe tia sila buna basaka. Diambu eti, wuta tundumuka, na wuta tunana, tata têle tia, bia mpamba mpamba kwa bi. Bika tio kwa kabonga. Bobo katêle bo, mbo vutu baka, yoke. Tiyokele na tiotio, tiketi tuntumukina. Bu ta kwe bwana misamu ya tupangu. Tata sisiri lupangu, mama sisiri lupangu, lupangu lwa kanda. Bakambu badinga, basa bo bwabwansoni, basa mbo bakoto ku mpe na ku bisambu, na kwa kwansoni, bakwe lomba, miamiansoni, beto ta nunga ngati ta teka lupangu, lwa wulo peleko ngati lupangu lo lwabâ lwa beto. Kâ bu tieleka bwa batomo lu zaba ka ntia wuma, bwenina, ni nwanisa bata bwa, nwanisa. Mboko nge wamana bandakana kuna kwe bu tieleka, bu bata nwanisa bungu bele hana ndika ku luyalu. Bele kotozaka ka ntia nzozo ngati baba nunga. Nge ti wakasa tia konkota kwa Mpungu Tulendo. Beto na beno babala kutu babala kwa mpamba kwa kubaka. Ka lunakana kani mpeve ya nlongo ko. Mpeve ya nlongo sala yisalaka, ka mpasi mitieno wakena. Bungu beto na beno batulongese, mbi mu mbi, mweni ti wasibu, wa bu tieleka ni bo kwa. Ka mpemba ni mpemba kwa yibaka. Tio tilembolo naku mu poche. Bakutêla wadukisa, tio tiadukisa. Tatu. Wudukiri ku nzo kani tima mu poche kani. Bu ka mu balabala yeka bu kana funda mu poche. Nupesa kati mwela ku nge mu culotte tabi ni funda kana bu lomona mu poche. Diambu ti ni katula baku, katula bungu kutuka ku nzo kusila saka funda mu poche ko. Ni hana batêle bu ti ntikulu tia bonga mu nzo aku ti. Kuna na tio ko, kuna na tio ko. Ni bakutombele tio wakudukisa tio ko. Ka tala tiena ko. Walembo tia dukisa, bwimi bwaku siri. Tia lembolo tia dukisa. Kani ni kabuzuka, kubanza kasa ni kubakanga lubotete ta mukanga lukaya lwa matetete. Funda, simba ti nguria tomba ni kota tomba, funda kani buzunga ni butala ngati tia tota ngati muntu kuhana. Ni kabuzuka weka, kabuzuka ka, ti kufululu tima tia wutio. Ka tala nguria salu mpe, tibele naku mu ntima mosi kekololo tio. Mpungu Tulendo mbo kasala, mbo ko tia bakila wuma ha kaka. Mu mpila ka mu mpila. Mpasi mitieno wakela. Mitieno mi tukela ni mi. Tina masumu, nsamu wuzebi ti wo mubi wa kuyirika wo ko. Nsamu wuzebi ti wo mubote nge ni wuna kwe tatamana mu kuyirika. Beta landa? Zo ni ngolo za kisambili. Ni bu kabama, ni bu kapapa, bu kadukisa binzu, kadukisa ka tia bima kutina nzi. Tâ ti Mpungu Tulendo na muzabila diambu, bungu kundu ti kadinga ka ntondo, ka kuna kundula lembo ntondo ko. Wulembo nani ntondo, ka kusa tima ko. Bantu beko, siri bonga buta, kika kukubula, tima timosi kusandi bunkuta. Wamana sa bunkuta, ngolo zaku zidimi. Ta kwa ti, eka tata tala ntangu ya me yifweni. Ti wayilamana buna, bu kata wa banzila, yandi tala luzingu lwa meno ko yandi kwa lwenina. Sambu tia nkaka kenge mafula. Wususu mukaka zolele kara kara ka bu taba ko pele ko ka bu ka bone, pamuka bantu bu taba ko zi mu bumba wo. Nga keti wa ya mu yirika mu ngeka mu vutula, yilama. Pele ko bamana babole na batatu, ngenge mumosi, ni nge beka ta kankatana. Tabu susu nga bawu na bawu yayana bavutu, yayana, nga ti nge wavuka. Ni yo batâka ti ngolo za mpeve. L'énergie spirituelle. Sarila basarilaka yo. Mu lumbu tâ ti sala basalaka yo. C'est l'innocence. Malanda nana katêlaka mu lumputu. La meilleure protection, c'est d'être innocent. Bâ kwaku innocent. Kusimbila ku tima tio. Mavanga mo kusarila ku mo, ku kabalokele nkundi. Mo zi kubaka? Katu. Katu. Ka tala ti tia wasimba. Keba nguria, keba. Mo zi kubaka nkundi. Peleko, me tia nasimba. Kaka meno aku nazimbakasa tio, me bu nasimba tio tia navutu karisa. Kuna ku tizimbakane ka meno aku. Nkundi bu zi kunuka nsunga kaka zi kunata ko. Wazebi, a mulemvweno, ka lukabuzuka ndo kwa. Me musamu wa nzebi, ndemvukeleno. Ambo kani bunze kasa ngati, nafulusa bulu dia wudio, walomba lemvo, wa yambulu. Mbo lumona mura buzingi kwa ntama songela, ntama zonzela. Ka mukombo ku mu bungu dia nsi. Bantu bayizi tula mu bitezo bia mitima miakangama. Ntangu balembo sala mone bu tieleka, tinunga bu nungaka. Bungu tikotela mavanga malembolo delakana. Beto timbangi tia tinani tienete mu dibundu tusambilaka beto. Muntu ni muntu mamba ma kanwaka, ma kayobelaka, ma kasarila mu mpila na ka mu mpila. Lendi kwenda ku zandu wele sumba titenda tiaku tia mbwaki, te ku masola mpe mboko tia baka. Ni kwa wenda wusa ta sumba wutia tula mu nzo aku mpe. Ka ndonga mpe wele sumba kwaku mpe muye mu nzo aku. Fofolo mpe diaku kwa salu kwa kebulu mpe kwa sakana kwa nwini mpe na fumu kwa yirika ntia bima. Ka bongele kwa mamba mu siri mo mu ndonga. Bongele fofolo. Bongele kwa titenda tio tia mbwaki. Kafukama, katelama, ka bwe bu ta kebula mamba, bwe bu ta kwe zonze, ninga mini mo mamba ta tula. Wuta bonga mamba mo ta hana ku muntu kanwa, muntu wasiri. Wuta bonga mamba, wuta fuka mu nitu muntu, muntu tabukiri ngambu, wupamukini. Mbo kata vutu bonga titenda tio pu, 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 pu. Hantia kuma ntuki, hantia kuma nzina. Susumukini. Bwe kasiri wo. Mamba kwa mampamba, ntangu zakaka pompe kwa kilema mabaka. Amba bwe kasiri mu dukisa, muntu wo, mu tezo tio ti kabe. Ka bakaka, c'est pas vrai, mamba mpamba ka mana mabuka ko. Tabi wabonga Abu Sarabia. Tabi wabonga kana ntina, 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 Aisha kani ntina, ntina, kani bra, kra, kra. Na poudre. Na poudre, bia bu tabi ni bio, bio mboko bekaba. Ka nge mampamba kwa bongele. Tisiri ni kwani fofolo, eh? Ni titenda tio kwa siri wo, zulu, bimangu bimonekene. Nti bisiri bo kiminu kiaku. Kiminu kio ni nti, tia kwaku kwa mutima. Bungu tala kuna na ntima wa tia ko, mamba ka ma kutumamana ko. Tiya to mienga mio ka mi kutumamana ko. Bisambi biaku bitulaka ni wuma ko. Ni hana batêla bu ti nkundi musibu. Musibu tasa, muntu wisiri kaka kwa tanu mu ntita za mu mpeve za mbi. Mamba ma nge mamba lulendo luna ku bungu tata Mampungu Mpungu Tulendo kwa ku sala lulendo katula mu nge. Nge tiya mpe lulendo lwaku mpeve ya koka ku bena Kongo mu timbangi tia tiya. Meno nzololo. Mamba mama, makuma mpeve zo za mbi zikengi muntu wawu mwela. Mamba ma, mawasisa bimbevo bio bituri mu tantu wo mu kati diandi. Wo ni musibu wusiri. Bo kuta wa ngwasa, kuta mu hana kanwa. Yandi nitu kanangana. Tele yo ka mpamba, mpamba kwa yi. Ngura timinu. Nsamu mieko, mi kwe yila mia kati dieto. Mi keti mwina mpasi, ka mpasi zo ka zi kuturira ko. Bababuli zo. Nge ni susumukina ko ka mia susumukina. Mbi bakuwayiri. Biaka bieko batembi bia mu nzila wasa bia diata ngatu wanimbuka. Beto nsatu yirika musamu wo nandi kangaka nzila tamana wungula kwa yandi, ka kuna muntu vutu talama ko, ni nge beka dila makela. Ka ta talama kerika we tata mo kata ti mpe ka bu ba ko. Hana batembi bio. Nzila bu tazolo ya kota. Wupamuka situkile muntu kutembila ka vo wele kala, sobele nzila. Peleko yokele muna. Bwana ka mutambu siri wa diata kaka wu, kubukiri yaku. Bu dieti bio, manisi bio kwa mpe ngolo. Biakaka bia dia na bia nwa. Ata musila bio mu bidie. Munwe, mwana bia dia bu kutula kuna nzo. Moyo, mami, zoka ntino, vrrr. Diarrhée wele sa. Ni mwana bia dukisa biabiansoni, nitu weka konongono. Bungu bikotele mu kati bidukiri kwa. Bungu miamiansoni mi tukwe bwabanakana mio mu nzila ka tuko na mia keleke ko. Tala nti tabi, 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 tabi. Ninga me nde ni kwe duki na mvwala yi ngati kunkele. Nde ni kwe benakana tia bima bio ndi ngati bie kunkele. Ka mbuka ze ko nde ni kwenda bia ka bikota ka biyoka ko. Wateti bia biyoka. Kwila mbuka nge ni boka sa. Mi tala bawu ni kuna bele kukelela. Bubote watula bio mu menga. Wubanza mpeve yirikiri, mu lumputu tu penses, l'esprit crée sa puissance. Ka bio bidiri poison basiri bio. Poison basiri bio. Tata ka dia ko. Mbo ka na lulendo na nge lwatula mu kati na poison nga na yokele ngolo. Mamba nge wasala mo tata. Meni mamba nzeka nwa mamanisa poison yo ngolo mu kati dia nitu ani. Bongele mamba mo nununa. Biyoke. Zo ni ngolo za mpeve. Ngunza, tiyuvu tieko bakundiri. Bantu beko ba groupe zi bakotesa matu za kati bata kose bobo. Muna groupe muna kena, ni badiri tiyuvu. Zi za WhatsApp, eh? Mungana ngunza, bantuma bia muna. Mbeka nzeba ko kabisi ponto na babu kuna baziburi. Muntu we muna wanzu tiyuvu badiri muna groupe muna. Mbo avantage za bangunza ngani ze. Muntu ni kavutu kunzula. Question kabila ya na mvutu, ni kavutu kunzula. Ka question bayuri mu groupe ya beto avantage za bakingunza ngani ze. Ndele beno bangunza. Yakala na mvutu ko. Amuka beno bangunza, ka muna ka luzebi ko. Amuka nsulu na bangunza. Butuka bani bali mwene. Nsamu ka wele yaka kuta wa zaba ko. Ambe tuko zaba nzila yita kwe landa. Nzila tala na tiyuvu ni tiyuvu tuka kudia, fweti hana na mvutu. Kese du kese fweti hana mvutu. Tala kani. Buna bika. Wo kani meni bo kani monaka. Me mpe ni bo ka bu ntela kani bina mene kwa zaba. Teleka mvutu mbo yibela mu mawa mamingi peleko mu mpila zazingi. Mu buna bwe muntu na muntu bu kabakurilaka. Mena ntele bu, mu mena bu tokolo zaba, ngunza, kena muntu ko, ti meni ngunza, yika bo, ni ne yirika ti ngunza. Peleko ni tima ti ngunza, ka ngunza yena mpeve. Mpeve. Mpeve yina mpila yeyo yikubuminangi, ni buna mwina bunene na bubote bwa kingunza. Eta landa. Lendi ba politicien ka ngunza we. Kusambilaka ko. Lendi ba scientifique ka ngunza wena. Lendi ba tisambili mpe ngunza wena. Mpeve yo kwa yikubumini mu nge yita kuhana mayela, malenda vukila bantu na nge beni. Meri ta landa? Meri ta lombo bakula bantu babingi ni bakula tamia, bakula bungu mpeve yo zonzela yita ku zonzela. Wubwananga solution yita kunatina mpeve yoyo. Tio ni tia ntete. Mbo ka kuzabikisa mikayulu na bidimbu bio biena ko. Bakuri bikayulu biaku na bidimbu biaku, bu ka bia sarila, ni zibuka zibukiri. Façon mana tâ ti, a meno ngoma. Tia tomo longoka ngoma buna bu basikilaka yo. Mboko bako tula wuma bantu ta kekolo ngoma, bawa ngoma, babasikila ngoma. Bu kata ya sika, bungu diena, wena mukayulu waku. Bo bata kuwa, kiese kilungiri mu mutima, nsayi yiyôkele. Bungu ni mpeve yo ye kata dukila mo, ngoma momo yikwe kota muna mwe bawu. Ngati bayangalala. Ni maba matini. Ni bu yiba nkari. Tima ni tima tio tisa. Mpeve aku ni muna yeka kwe sila mavanga. Yeka dukila yeka monekena. Nkayulu aku. Ka tala ka wena nkayulu aku ko. Bukulukuta, bukulukuta. Ni diafuna baso ku diafuna. Mweni ti bakaka bata lenda nkisi basiri kani, nge lembolo zaba nzila. Nge kuna na kabu na don ya ngoma ko. Ka mweni ti ngandi bwabu taba nge polo dinga wasika, ha? Ngoma. Ka peleko kabu dia nge, dia ta nkari. Peleko ka ntia kisalu tio tio tie mu kanda dieno tia sasisa mbuta za ba mu kati dia kanda dieno, nge fwani dina bakuhana, nge mina kutamia bakula ko. Wele mona kwa ngwala bu kasiri mo me mpe ni buna nzeka ba. Ka nge bu ta kunuka kani. Ni belana lweka belana na ngwala wo nge bima ta kunswekela. Ka nta kuswekela. Kondo kwa zaba, tukumumba. Di kabu dia meno, di kabu mu kanda dieto, dienine. Lusolo lwa kanda dieto ni mu dudukila ke. Buna ka busimba. Na bala bu mwana wuta buta, ka butukala musongela ko bu kakwinda mu ningu, landa kwa kabongele nsayi yiku bakisi. Ni nzaki mpe yayingi. Tima ni tima, wusiri tia kiminu, weti mukayulu aku, zangula tiku zangula. Ngoma kwe sikiki, lendi zeba mutoto nti wa mu kaka, wele nti na nti. Kati ndanda kwa ka guitare kwa kwe sikiki, ka nsoko mbo zungana mwa mwingi. Sambila, sambila ka bo zungana mpe mwa mwingi, bungu lusambulu lwaku mbo kekolo muna mwa nsoni, wa nati na kolo bakala. Bungu mukayulu aku wena, wawa tomo dimba, wawa tomo bakula, wawa tomo sarila, wawa tomo zangula, ni mavanga weka songa, weka mputa mbunzu mbangi, nti na nti. Ka wamana ko wesa ntenso. Yaya ni. Me ta landa. Ngeta. Malongi ma nta kuluhana, wamana zaba ti wu nkayulu wa meno. Ku sandu wa ntenso. Wu nkambo mpamba kele mbote ve. Ntangu yi bako bantu ka beri kwe toko tio gwa, gwa. Muntu mosi wayela gwa tuli sambilaka, wasa regretter. Bu kata, bu keri bako ni simple, bu kata yela, mu nzunkusa ni wa mu bwila. Bu tusa regretter, na mbele kwa. Ba mukeni bima kayobele, eh? Nga tia ko tula kamoneka yandi ni. Oh. Kansi nguria bwa yala kete mo bonga. Te bu kavutu bia losa. Bu kata mana bia losa kalombele mulemvo, mwete te wuvutulu kala. Wadia nkabi. Bunganga mu kanda kanda. Magie mu kanda kanda. Lusambulu lwa makanda mamansoni. Ka makanda meko mazangula lusambulu. Ti muna kanda muna mona sambila, mikalu miaku nguria naka mi naka. Ka mu ba mia mu kati dia kanda, bantu beko batoko mia sarila, badinga mia ba mu kati dia kanda, bati hana mbeka, bati hana nkayulu. Mu kanda mu kata tuka ba moko, ka yandi sariri ngolo. Bwana kanda dia Mputu na Mputu kwa zemo. Yandi ti me ka ntambula ko na baka mu kanda dia Mputu. E kanda dia beto ba Mputu. Me sala nzeka sala. Me tabi na sala mipata miamingi. Fwiri nkabu mpe ni mpasi katama mona mu ba na mipata miamingi. Mipata miamingi mu bawukiri. Batikiri mpe mu sansa bantu mu kanda. Batikiri mpe mu kwe wunguri bantu nge tatala manenga bonga mpata mingi mpe na sebo. Mu pamuka kanda dio dieka dia ba mvwama. Ni mpata mikotele. Ka tala kuna na mayela ko. Ni basa kwa ti bo batekela basa sala mipata. Beno lusiri lutieka ni timfuna na tintiete na titantu. Bio bisiri sisa bawu. Babele bakilaka mipata. Lubebese. Luteka mpe lukurimana. Teka boka bata kwe mone gawoga. Lupangu lo, mu ngonda 100 000 lubakoteselaka. Mu ngonda 100 000. Ka bizi lwatekela mu 20 millions. Bizi lwatekela mu 20 millions. Ba waburi mana kaba na mipata, babingi mpe dila ka bamana mia dila. Ambo ka tala lusiri ebu. 100 000 mu ngonda. Tasene épargne même 5 mois ka tutoka ni simba kani mpata mosi. Mo kwiba combien? 500 000. 500 000. 500 000 yo bu lubakiri yo. Ludingiri activité. Mu bubu tutala beto batanu, beto 10. Nani wena activité yina ti lendi kotesa mipata miamingi wena idée? Ah, mais non. Lusiri investir 500 000 yo nge tia sa yo gérer beno bansoni bongele meso mwini. Ni lusiri 500 000 yo mu mbazi, wizi luhana 1 million. Libele 500 000 lusiri maintenant 1 million mu mbazi. Ka lumukulu hana 1 million 500, wizi luhana 2 millions. Ntaka luneki ako. Tambulu vutu sumba tupangu twa kaka, ka lompe ni ko kwa. Ka beno ni mwene kwa ti tabaka za mvuku zazingi, ntekele, alolele vutu futila, alima luka kwe yetene. Ngangu zi kento na zi kufi. Alu luketi sa exploiter tima tio, baka kwingi luketi baka na bu lutekele tio tiele. Yandi maintenant wizi sumba bu kena mayela. Siri exploiter bu bobo, bu lulemba ne beno. Bika luvutu mu dionekene. Ah, ntio buzoba kata silinga ta seka. Eka buzoba budia budiaka. Buzoba butekela mayela ni ma landila. Buna beto na beno tubinamane mu ba na mayela. Kani lusambulu kwa lwawulu. Wo watele ngunza kendaka kanda ko. Wo watele ngunza kendaka yika tima ko. Tala kanda tuta kanda. Tala tima tama kwe yiki. Bungu ka tuzololo ko tabakula. Ka tuzololo ko tasala. Na taviluka. Bungu bu kondolo viluka, mpeve zazansoni sarila ziku sarila. Ka mana viluka, mpeve za mayuma, za buzengi, za timfuna za titantu, dioka kwa zi dioka ka zizakala mu nge ko. A tata, ka meno nkondolo ngangu zi, bawu mafutu mena nawu, bawu kanti bena nawu, bawu kanti, kanti, kanti. Aka tata me nko nana tima ko, me ngangu za kwa ndombele. Ka mwela wu nge wasala wo, ka me nzololo. Dini kabure me dini mvukulu ani, na bakaka na mpika adilakani. Mbo mona kwa nge kwe. Wakusi kuyula busiri. Busaka. Yeka mpamba. Ka nge ku nsa mutima ni seka wo ka siyaka. Salu tio tizebi, tomo tia hana mu ntima. Tomo tia longoka, tomo tia zaba. Mboko tiena tia sala. Hana hena mutima longokele zebi, ka bata kuyula ku kuta sala ko. Tia yula Mpungu Tulendo. Bika bo, bungu dieka wo. Ka ntangu zakaka baka mu batika kwa katiri tokolo dinga kayula. Na zaba ka tumuleti zaba ko, dinga ta dinga ka tuku be. Nkari ka kwe ta nganda ka zibula, bo kwa bu kata kwe zibula tokolo dinga, bazika bima bo ngati bakinga bizi. Amo ti bita kusongele ti ka bikwiza kusumba. Ambe toko batika, ka bata kusumba ko tienda kuti yuri. Ambe ka nti bata lembo ku nsumbila. Ngana ka ntumula kwezeka ko. Ngana, ngana, ngana. Ka biabiansoni bakwezeka neka, neka na meno, meno kweza ma kwingi. Ntalu mpe ya delakana kwani tatikila. Ka nti bata lembo ku nsumbila. Ngana tia konko ta ko Mpungu Tulendo. Mbo ka kuzibulila. Tia mulomba, mbo ka kuhana. Tubeno mu kiminu. Tuta wisana? Ngeta. Bungu, muntu ka wasambile tio ko. Ha, tala mu sambila kwa, wufundikila kwa sambila, bampana za naku naka wuta kwe nange ni wo kwa baka. Ame mpamba kele mbote ve, ame fwa yula ke mpe. Bo ba ko yula luzebi ka bo mibelaka. Tala par mois 100 000 bakuhanaka. Babongele 100 000 yoyo fois 10, 10 mois. Kwa kakana, 1 million. 100 000 par mois. Tabana bonga mvula ya mukaka. 1 million, hein? 200 000. Bon, batêle bu. Bon, beto, mu mvula nkaka, 100 000, 100 000, 100 000 tuhana par mois. 1 million 200 000 kabaka. Bon, beto, 1 million tumuhana mu 3 mois. Ou mu 5 mois. 1 million tumuhana mu 5 mois. Bibonga 1 million, ngonda tanu kwa kelele, peleko, mosi kwa mpe 1 million nge wuta mona koko nsayi yokele 100 000 kwa mbili baka kuyika 1 million moko mani mami, nsayi yokele. Ka vuta bonga 1 million yo. Tazaba ti, ku vuta lungisa 12 mois ko. Vuta lungisa mvula ya mukaka. 1 million bakuheni yo. Tala mu troisième mois bakuhanini yo. Tazaba ti 7 mois zisiri naku ku vuta baka tima. Tala mu 5 mois, tazaba ti 5 mois zisiri naku ku vuta baka tima ko. Ntangu lumona muntu wo, moyen mamingi mibele nandi ka après wizi bwa. Ni mpasi katika kwe, mone muntu simba kani 100 francs, mpasi. Bungu bina zika kisi sala mu 10 ans, bisiza mu hana mu une année, peleko mu 3 ans. Ku mvu ni mweni si me kwa nzokele. Zilembo bwaka mpe zi bwiri kwa. Ko kusiri, ni mpasi keka kwa. Yeka ni mfuta masu. Ah, bu kaba. Ah, la vie compliquée, hein. Ah, le monde compliqué. Mi ka yirika mialuzi. Eka la vie compliquée, ya de beni mpe compliqué. Bu ngani beno tomba, beka buna ko. Bu lumputu le vin tiré, il faut le boire. Bavimba kuli bunene bwandi. Kasi. Me talande. Kuteketela ndi tandi tandi. Nwa. Bakwa na mayela. Ni buli babene batanuluna, bakaba kumvu ni ngeno kwa sitele ka musamu kwe ndeno yende. Ntangu zakaka baba batatu, basiri wisana bele baka tima wume, biziri kuvura ta kuba ta kutela ku mu groupe, nge bu ta kunuka bu ta baka. Wulu tala tala ntinu zingi bu ta kwenda kanga nitu. Nda siri kwa buna bulendela. Bu kwenda, nge bu kwenda siri kwa bo bu ta lendela. Ni babe ka kudielukena, badinga bakunata mu nzila ya bawu ngatu delakana beno babansoni nge bu kanga nitu, bakumweni wa mubi. Buna sambila, takeleno mitieno. Vula vula misamu mieto mpangu mieto ta ma telamana. Lemvwe. Bantu beko ka bena bantu ko. Bantu beko ka bena bantu ko. Mu nti nta têla bo. Wi muntu wubutukiri wena binama bonso bantu babansoni. Ka ku katumbuluka luzebi aku. Ka bia batula mu yandi ntete ki kabutuka Mu nza mwamu, kuzebi ako. Ani nge dinga ta dinga wa muyela nzila. Mu tieno bamuheni. Bu bele bankaka zeto. Mabinda mpaka mabwizi. Gata kabuta kwenda kabuta timbevo tikwiza ko kani bona bu. Aba ngweno. Nateno mazi kwaku. Baneti buzisu. Biza bidika wo. Ni mvutu beka dia. Mutu nangu ni koko biekele mazi. Mpeve ti. Tata Tingandi. Mazi mama ni mawu. Nge tarisa fuleri ya londe. Ni kuko yoka mazi ma kuna mongo kani bona bwe bwona. Tata Tingandi, nge fuleri tarisa, mazi ma nge ni kuna kwa mayokela. Mama Tingandi, nge tarisa fuleri, ni kwa kwe yokela mazi mamu. Nge kuna bulu kuna, nge kuna, bawiri mana kabana bitini, mazi wa nge. E bu kakwenda ni sa ti kuma wo kabwe genina. Kota kakota buzi namisa kasa ya, namisa duka kaduka. E buzi kwa yina ma hana. Na mingi miyilama. Buzi kwa kasiri namisa kasila zika tima tia kaka kame mingi miyilama ha. Bungu mu timinu kata namisina, buzi bongele risque. Beri mana kuma kuna garde kwena. Ka yandi wele kwa kota. Bungu mpeve ni bo yi mutêle ti keka kuna buzi kuna. Boko ya kota. E bidimbu na bimangu moneka mpe bi moneka. Buna, yandi kubikiri mavanga malembolo delakana, mu buzi kwa yinamini kuna, mandema mu bakiri mu vutuli ka diambu di. Peleko bana ba contradiction zi yikotele, ka bavutula wa. Mpeve yizi kota mu yandi ta masala. Enda yiri. Mboko nge wamana kambila muntu wa mpila yo kuna, mu safuri. Mpeve yo yi mutwarisiki, keka yirika diambu dina. Ni balukila yeka kubalukila nge, ni timuka woka timuka. Tari mona bantu ka ku salu kabele. Ka kitula mu nzila accident peleko kitula ku nzo ka boka bweni. Kansi diambu kasiri yirika kuna muntu, kasongele lembo peleko yirikiri nsamu, wukabeleke na wo mpemba. Bungu tala bisambiri sakana, beka ta bia sakana, ka batatu mu vutu zabila sambila kanisi ko. Me ta landa batata na mama. Bungu, bu tufweti bangula bisambiri. Mu buku abu tweka wuka, tala tuvilukiri. Ka kuna muntu banzila mpanani bubi ko. Ni sa kwa ti dia ngwala kansi nsamu kayirikiri. Lumulombele, lumulemvokele, eh? Mboko lumulongele, lumusaka ku vutu andi karila. Beto bansoni tuturi bitezi wawu. Mbi ko yivutu tuka. Bambo kansi bita kutumanga musabu. Mwa mpoka ndambu kwa yififi tweka, tamana babakula kwa. Kongo mu disoba. Bungu bu tweka bu tukota mu zinzo zeto, mo tusa bisambu. Bisambu tata tambula ka, tambula bu biba biabingi. Bikabaka na bikabaka. Bu mbevo ta seba kwaku. Wo mukuluntu wa corona ta kwiza. Mpeve mpe kwa katele. E bu bidimbu bia bita moneka. Mbo ka beto na beno ni bo tutata, ni bo tutasa. Ni bo tutata, ni bo tutasa. Ni kembela ta kembela kimbevo. Kiza mbo tazaba kwitula mu nitu ani mbo tazaba ka bo tasa. Abu bele nguria bisambiri. Timbevo tia makwiza, bangweno tadieno mvutu. Babwiri mwa. Ni mvutu beka dia. Bu tuli ni kambirila timbevo tio ka titula ni kutuna be. Kola tia kota tia tula, bu tuli ni tia bukila. Bizulu songela tala mu makaya ma manga. Tala mu makaya ma mumeni. Luteleka lunwa, peleko lukota tioko, luvukasa makaya ma lukotele tioko, timbevo tio tikwiri. Beno luvukiri. Bawu bayirikiri bimbevo bio, mpeve yi bazonzele mu yirika. Mpeve ya mpila wa, eh? Beno mpe, luta makala bimbevo bio, mpeve kwa mpila nda kulu zonzela yi luhana mayela ma lukarila bimbevo tia wutu. Ka mpeve za beno ka zisalaka ko. Za bawu, ntangu na ntangu sala zi salaka, batâka ti 24 heures sur 24. Ka nge, mu nga bungu. Tolo twaku kwa kufundikiriki. Misamu mi lembolo delakana kwa kusiriki ti, timinu kwe landiki. Ni bu bela na mayela, ni bu kabakasala mbi, yitula kati dia bungu mbi ya tiyilamana tikotela. Tia bata ti nwanisa kwa tulenda kwa ya nwanisa, tuya kambirika yitula ni muntu twani. Tia bata ti muntu wa mbi kabaka andi na tiari ko. Ni watêle bu ti ka nsuka busumbiri ndoki kamina mu kanda. Dieka kudia ngana ntia mvwama yokotisa ndoki mu kanda. Au contraire, nge wendi ngati bimvwama biasala kwe, yandi buna ntia sa mvutu ko mutêla wakaka. Mbo ka nge mpe keni nitu. Ka kusakanana. Kani, nge wuti sambila kudia. Wele wufwele. Abu katula kuna ba kufukamasa. Ambo nge ti wizi. Wumuka meno. Wumbo naketisa. Bandoki bakunkangana nani nafu. Ambo nge baba kukangana nge ti walembo dinga mpe bakangana. Ambo nge na bawu na bana ngolo zazingi. Wo sambilaka kuna tiniki ni samu ka ko yende kwandi poloko poloko. Wo kwa labaka kwe tini mu nkuta mu kwe yende. Bungu si bu nukwenda la police ta ko kundani tia bankambila, tia bambaka mu nzila. Kâ nge lembolo zaba kani samu kwe yende kwaku ni basa kwa ti la police ye kuna nguria pula, pula mwendo kwenda bungu zebi aku mu musamu. Ka wuneti, musamu kayirikiri, ka wetu ka tio beti ta kwiza, bu kabanda muna ntinu. Parce que muna kaka muna beti ta kwiza. E ka bu ka mpeni mebele kambila kuna. Kanso kayanda noko paka muna. Ka bazebi. Yeka. Ndozi ngo ya loto nkombo. E ngo ni yandi wo pamukini. Ngo kata ko tini ntiaka mu dia. Kanso ngo kinandi woko. Buna makati meto mabinda meno bakani yaki, yaki. Ka tubakani na dette morale ya masumu. Ka tunani be na madiambu na bantu. Musamu lubakiri yirikeno kwa wayoka wa, wakwa. Vula vula, misamu mia tupangu miawu mi. Misamu mia tupangu luvila nuku tuntumuki. Waluwiri, ha? Tala nguria mpemba yena ko. Kuna ni tuntumuki. Kudukisa nene Jean Paul. Ame mbori si butiri meko nuku tata katuka yenda. Wunisa kutakasa bio bina ni mpe menzele kwa. Tala nguria mpemba yena ni. Lola balola. Ka tala ti baba tiba kunkumini mpemba nawu. Me nguria yima ni kwe yima. Mpemba kela bakela ko. Beno mpemba ya lugombesaka. Mu nguria nzila bele ke, mu nguria musibu bele naku. Kâ nge wele vutu yika bia bie. Mbo ka biyikiri ti, yeka tia tawa yirika. Huka, huka, mbo ka na kutu, tima ni tima tisa, toko yula. Bonso bu tukwenda ku tribunal, tala avocat bakiri musamu. Mabanza ni mabanza ma kutulula, enda songela ku avocat. Muntu ni ku muntu kwa na mayela, enda songela ku avocat. Bu kakutêla, mina mi kakutêla. Bo ti conseil yaku ni mina kula. Mama na sa ti ana mayela makufi. Tia na, wo kwe ni mabanza ma tia na tomo tomo mu yula. Bu kakala ko yandi tomo mu bangurula ngatu kazaba. Wuta tala kani ana mayela make, tia dinga kwa wena mayela mamingi, ngatu yirika musamu. Bungu dia nti, yandi kwa kuzonzela, kubikirika ebu ni kwe têla, ni kwe têla. Nge, wuka kwe zonzela wele vutu yirika mavanga, malembolo delakana ma kata lembo zaba, yandi, allez mu nzonzi bole kumukubikila, o avocat lembo, neka buzoba nge beni, siri ko. Consigne zina kukwenda ni zawu zo. Bo bakwenda kwa avocat. Tabu tieleka, tabu ngungu, kuna vutu mutina ko. Bungu yandi nzonzi yaku kwe ku nwa, zonzela kuna tala nkombo yena ko. Ni nwana ke ku nwana, ka bwe nkombo, nkombo ni faute, hein? Ka bwe balele yombokela faute ya wuyo. Wubeke tibaka, peut-être tala tia 2 ans d'emprisonnement yike tibaka. Yasala kwa kani une année peleko boloko dio, kadi vutu andi haba. Ni yandi wuka ku zonzela, mu mayela mo ma kalongoka. Allez nge wele vutu pula mu kama bu kavutu ku zonzela, pele. Alors, consigne, ka yandi kafweti kwa nge bu tuko tula kani me bu ni zonzela nge bu kwa ta. Peleko bakuyula kutandika ni diambu dimosi, me kwa ni zonza. Ka kwe tula kuna wele pula mu kama. Allez yandi kavutu zonzela ka buta vutu kwa. Mwentete. Mu sambila mpe ni bu tukwibwa. Wamana fundila nsamu ku tata Mampungu. Nge mpimpa na mweni tia Kongo tata dilaka. Yandi beni zebi. Kuvuta ndinga nzila zole, tatu, yana, tanu. Ta mpemba aku ya wombesa. Nta wu kutitekele. Kasa kavula demuka. Tia. Buna, mulemvo weno batata na bamama. Miamingi tubwabana na mi. Ani bole sile ka me nzele kwani. Mususumuka kwa, o mudingeno, ko kele, ni yandi siri bo, ki kazonza. Ansa samu nukwite. A tala ka ludingira muntu ko buna beno tile baki pe lufuka lufuka biba binyonga ni biba, ni mo kata ko nyonge nani muna mo kata ko yende. O mulandeno, a mulemvo akwe, a basile batele. Ka kwa nzili kulutele. Vula vula bifulu bio ti bia kimbangi biena. Seno maye. Bana bunkuta fioti, hein? Talamana musamu. Tata be bukitaka. Takurula nima nti, nima nti ya bangana. Ame nti fo mo ti mundila. Tala kurula ni kurula. Ame kuke fasa meni kuni kurula. Titine tineke tia babe kuna ye kurimika. Ka meno, kwa me ntiri sisa, nziri kurula kwa titini tina tia bawu, kwa me beni ntiri bieka nziri kota kwa ba voisin. Ka me ka mitsotso ko. Buna mayela ni mo bata kututombela. Ka tuta lukese misatiri nsungula mu mbandu yi tukina, hein? Ka Kongo ta lomba dila yawula. Bale ni kanga biba biaku. Bonso lwe batata na batata, mpangi na baha, yaya tata dimosi tata siri lupangu. Bakaka bata kwe siri bo bele kanga esprit yina ya tata ngati kalembo telama, mu nwana mvita bele monekana bantu basa bimpompolo. Nge tia bila te tia tata. Nge zuwa sasisa. Ka tala wakanga mawe. Ngana mwela watula tata mu nge mpe waba kengia. Ambu me mpe, mu me mpe muwe. Bungu tala ntoto nti nzena, ni nge wasa ti mena ba ntoto nti. Mwa ndambu ya nge mpe ye mu meno. Kani ndambu ye mu meno ya tutumuka. Bu mona bidingu na bimangu moneka bimoneka. Kani mu nkumbu yoyo wa kungana, bimangu bia monekena. Bimangu moneka bimoneka. Tia ntaka ti kana ni babele kana ni mone mpasi do kuti kabuzuki. Mbeta nti kwa yena. Kana nti kuzuki. O ku mongo, o ku ntiema, o basiri batele bu. Ni bo kwa ka kuvula ni kwendela, bobo. Mpemba. Waluwiri, eh? Nguria musamu mpemba, mukumira mina, mwina wa mitandu mpemba. Ka mpemba batomo landa na kana bulemvo mu ntima, bu mutomo kela mpemba ko mpemba, c'est la raison, hein? Mutomo kela mpemba ko zaba ko kuti betole. Bakufinga, ntangu zakaka muntu nsamu luna. Nge mpemba yena ko. Abuti musa. Bele kukambila bakunwanisi. Nge mu diku, me nzena raison me ta sa bo. Tia kena luzabisa. Matari po pele ku nkakulu po. Mpemba yibele naku, pwamukiri bungu, kuye blessure volontaire. Bafutulu kutangila article za kanga bele na mpemba. Mpemba batukula tulande ko. Ni ku pénal beka toko kwenda, naku. Ah, mame. Ayi, ayi. Bungu moni ti ngolo zazingi ze nani, toka nzeka mana kuba, twa katio bawu nana babele kukela ka waba twanga tingi wabwisa mpemba. Akambe. Il faut attaquer le côté le plus pete-pete. Eka ba kukutele. Allez, ni mambu beka kufutisa. Allez, zozi bafuta bawu, nge be futulu kuba, ufuta ludelakane. Tate. Hanyuma kaya balambila mu munga wa yedi beni. Un malin, un demi-malin. Ame bwana mwana ku tribunal. Tata ro temo, tata ro temo diti. Temo wa ntete bongela mizolo bonga, troisième yandi beni ta bonga. Omo kiya, mama mosi ta zolo bonga na. Temo tibwiriri, vwanzi. Bamama tutamana kana, ni birisa mena se tata ro yandi. Finga, tifinga, babo ni mantu babidi te kaka. Kaka, kaka, kaka. Wuna wakaka, biri fingasana, biri tukaka ni babo nsoni tu, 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 eh? Mbata kaka yokele ku tata dia temo. Tata dia temo, diri nzulu bo siri kani bo mbele tombaka. Bu kazaba mu tsoleka, na batekelaka papier ministre, na bic. Aka mpe bic lomba kalomba yo wana kasumbila papier ministre. Bu kakwaka, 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 plainte kasiri ku parquet. Menace. Plainte kasiri menace. Muna lumbu tina me mpangi na yitolisa ku parquet. Yandi mbwata bamu winda kwaku. Mu kati dia sani moti. Affaire ka ni bona bo, basiri buna. Ambuka, vous avez menacé, est-ce que vous reconnaissez menacer monsieur un tel ? Oh oui. Un tel, oh oui. Bon, monsieur un tel. Menacer bakusa ni bo zololo. Bo bakumfuta 200 000. 200 000 kwa mpaka takele. Bon, mbo ka menace bio bo mabela. Manga ntete yoka tio kani ntemo tia ba vwanziri bwiri, yandi, nkristu finga ka beto mpe finga yandi. Na mbo bakako kani bokwe, bandi. Bona ka buka iza. Ika foso ka butele mpanani. Nkristu finga, beto mpe finga. Me nkesi za kumbaka kama, me na nkesi za temo. Me na mu gwinda mbata. Babakiri. Nsansu bata mutela, le juge, tu as fait justice toi-même. Mwana wa nkento, kaka mangolo kaba, ngana tuvi na masuba ni ngana beyoka. À la barre. Muti ntekoto mwana wa nkento bo ka tata. Bo ka tata verdict wuta kwiza. 18 mois d'emprisonnement à la maison d'arrêt. 250 000 francs droits à tribunal. Non, 150 000 francs droits à tribunal. 200 000 francs kafuta yo lombele tata ni. Kale muna temo 50 000 kwa kati nate. Mele ta landa. Tata na mayela kwa kayuka. Ti tia mbuka mbongo zizi bwiri vwandi za temo ni bonze kasa. Makayabu ka, formule makayabu ka ni sarila. Mabalambila mu mungo wa yandi. Mbongo za babeno ka nzombe futu kwa futa. Mu mbata ba kungwindiri. Mene nze ka nungina mpaso. Ka procureur kalanda katela, oui, monsieur le juge, wa kuteleka. Mbata yibele, ka mbata mpe wuma yi tukiri. Tala yandi mpe temo kasira tia vwandu nga mbata mpe kaya dukiri ako. Mwana nkento bu kata vutu ta. Ambe makangu mpe taba. Allez, bobo katata makangu taba, bibusi bia bakala diandi, na bakala diandi, boya bako manima, ni ko baba. Donc mwa, kiri banza ka mbe bu ni tebo ka bobo kumfila tiara mambika. Kansi wele tama vutu yoka nkutu. Allez, tibio, allez, babele kuma, ka baketi munwana kampe ko, bafuta mbongo zozo, tio ni, na bunsuza bana kiri vutu kwese. Bo tatela mwana nkento muno kwese mpalala. Yiri. Tata ti masumu yela mayela ke. Bilumbu vwa bia mwivi tia kumi, tia mungabu. Tio yandi yana kiri ko ta ko futila masumu. Bita landa. Bunzonzi bwa lulende. Kutubatikiri bunzonzi na kaka tutuliri. Mituyirikaka mikutu karilaka. Ka mu mbina wumetula. Tete na, nge ni nge waketi toko kwizi funda wa, tete ka yandi ako. Ka wo musamu, wubadila mbongo wo ka wakaka. Amba ka tala 50 000 kwa yina baketi mu futa. Yandi kuna 200 000 ka lombele. Ah, dommage intérêt kwa basa. Donc, ni hana, ni batele keti, un malin, un demi-malin. Yandi mona kwa ti mu tuta ti bata kwenda, me mpe ni songela nzeka kuba songela la loi ka bo. Bungu bala bakento ka bazaba la loi ko. Yandi wazaba la loi, ba ku nkombo wele baka mpemba. Mu mpeve mpe ni bo tubwana bata. Ndo ta banza me mpemba nani. Ndeni yila kwa mina mi, nzololo. E bu ka kuntiri, me mpe songela nzeka kumu songela. Kansi tata mu kwe timuka mingi. Akambe. Zaba. Ba walwenga. Ba kalubulano kwe tuntumuki mulemvo eno. Bantu beko bazebi mitieno. Bobu tamu kata ku, tamu silanga sa ku heni nitu. Ntala kata ko kutari. Hana sukina. Mbo kala zaba na manima ka bo ludiatila. Nza buma yo. Mu timpeve mpe ni bo mi kwe yokele. Na timpeve ni mene ti mu zaba me bana bweso, hein? Ti muntu na mana musakana, e mi mi kuntula, bweso mu bweso. Bungu mbazi zi kwe bena ndo kuzebi zo. Bamusilaka timinu mu kimpeve nge kuba zebi ako. Nsungula muntu me busiri tisari tiena. Wo tata ngolo tisari, bunsungu bwandi kakweseka. Bantu babingi musilaka bisambwa. Buti bu kakwese ku bantu, nsa kwa tikena kisari ku bantu akwe bakisi. Nguria bisamba kwe kumu siri bisamba, zonza mbi kwe zonza mawuma. Mboko nge bu sa katuka ni muntu wuna kwe sila timfuna na ti ntete mboko nkuta bisamba wuna bazonze ka kuna bu yandi, bu ka kunyetamana. Enga sukulu. Echa. Ngati biyuvu question. Babingi mpe nzonzele ya ugande mbu. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Base bo zetulele, ni belweka babala, vita bo zetulele, ni belweka pepeketa. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Vita bo zetulele, ni belweka babala, mpasi bo zetulele, ni belweka pepeketa. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Kisi walongele mio, miakalo tambode, ambonge balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Ni muzolo ta kwa ye buti nti. Bo bu tusaka mbila, bu tusambila, ta toko talangana diambu di nta dila mvutu mpemba nze nadio, raison nze ye nani nta sambila diambu di nta lomba kwe tata. Wamana zaba nge beni ti disu wena ku ntialu, kaya kulandila lombelaka. Luwulu sa tifuki, timuka, timuka. Meri ta landa, eh? Lombela diambu di tingura mpemba yena ko, ta ti tala nge beni tsungamana bifu biaku. Keti kani kanjana kani kuma ta yana ko. Bimangu moneka bi moneka, tala mitantu miaku fungula ba fungula, peleko kunguna ba kunguna. Bo kwendi kwaku salu ka ti ta bâ ko, nkari ka yi ta bâ ko, miamiansoni ka mi ta bâ ko. Aka tata nga ku nsala tula nti alusana ntoto. Tala diambu na yirika. Ndwengesa mebe na zaba ngati na lomba nlemvo na sungika. Ta mebe ni ka nta zaba diambu di nzirikiri ko ngati ntima nzima. Nda sambiriri bobo. Mwe muntu kuntele timbangi, pari tiaku. Finanga nandi wayiziri mazono. Paluka yivundumuna kwaku ku tatala, hamba kanti ni mwana kampe mame. Kwa tukiri mpe ku mfilu, nti kufutila taxi kani na pula kamba kani bonisa. Ta mukento mbila mpe kata tambula. Mbongele mafuta ma, bonga mafuta ma. No bouchon yoyo. Samu moko. Vinza kwa. Wa tamana nitu yimene na tamana ni kuli kwe luka kwa yo. Taka baka timangulu. Ni bisa baka baka timangulu. Ni futila taxi kani muntu kani kwa mutusa, ni baka ni bakana. Tata Mugima wa tusa tia sansa kabaka mwatu katula Total mu kavutu baka ya mfilu kuna. Tata Mugima kosa sansa yi. Nge gini meri. Ni kwenda Total. Ka be tula kuna nzo, ka yo na futa ma, ati ya mpe basiri bate magati, na ka mpe na mwa manga ko muna, nde mpanzi. Ka mama, mwesi, aka ninga tina yobele tina futa ka, mina yobela kwani. Bongele mafuta mana yobele mu nitu. Matondo kavutuli, lumbu tia wuti, a tata, nta mpila matondo, nta mavutula. Kwa kaka bageni mo, kaka bageni mo, kabu njobi mafuta ma. Mitantu mianu nguri mia mona kwa mpimpa iya. Tiya. Nga nta mpila matondo mafuta kama manjobele mi mweni mena mpimpa ya wuyi. Ka jeta tatu ko tani kala, muni kwiza wanzirikila mafuta mamu. Apo masake. Nkela, emba ka mafuta kwa, mema lamu ni timinu, ka buna ko. Abi, abonso babu sobe aka basarilaka. Ka ko kuta sila timinu tiaku, lulendo ni ko tibelaka mutima. Bantu beko mu kana mpe kasa, ka bu kamona mpe kani, tima kani buma katani wa mona kwa ka mafuta mango. Bungu yandi bene kena ndo sungama ko. Ambo buma sila bidimbu na bi mango. Ka ba mu nzila wa sungama, mbo ka budimbu na mango mona ko. Seke yandi ka teti mbangi tina. Mitantu mina mitelamani, ka bena nandi diambu ka bazabiri diambu ko, telamana ka bata kumu telamana, bwana tima ti beno manga bamuyikiri. Zibukiri, bakuri, mwini. Ni bwe muntu na muntu ni mweta mazondo. Na mana bana mpemba ko, nunga kwaku kwe, nungi madiambu. Buna, batâka mu lumputu en conclusion, ni hawu wo, ka batêla ko ti ka tunani vuki bisambu na bangwala, hein? Ka tunani yulasana bungu mayela meso ma nkutu yikasana bakwe, yikasana ko vuka lusambu na ngwala, diambu dia nani tadile tila mvutu ka kuna kwa babu, biko. Ka zabeno, ka bulu ni sila, ka nawu na mpele ni vuka bisambu. Nge bu tabanza ka mpe tayikasana ngolo, kansi ni nguria bwa yala. Ntomo kwe yikasana. Na mono keti kwenda mpe mu musukiri. Le mona mu nge kaka nsamu mbo keti yilamaka. Ka wuvutu lombela lusalusu, wutomo luvutu patakana nguria, patakana. Buna tatu kono dimbaka mpeve, hein? Bungu mpeve zabikisaka, mpeve lwengesa, mpeve sungikaka. Mpeve zonza yizonza ko bantu babonsono. Bungu wumunaka mpeve yena nandi. Wamana no vutu wumuna bakutele nkumbu mvumbi. Kusila na mpeve ko, mpeve yeka ndeko. Batata na bamama, ni miawu mia mineto, a ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Tele bu tilembolo kote nkasukulu. Echa. Kati question yeko. Peleko nsangu zeko zidilaka nsonga yuti. Nteta kota ku bitini biakaka. Matondo mamingi. Tatalameno tuhana nkunga. Mfumu beto wa walongo wenina mu nza. Tala walongo se wakemboswa. Mfumu beto wa walongo wenina mu nza. Tala walongo se wakemboswa. Walongo, walongo, eh, walongo. Tala walongo se wakemboswa. Nunga ku mpemba balongo benina mu nza. Tala balongo se wakemboswa. Banonga ku mpemba balongo benina mu nza. Tala walongo se wakemboswa. Walongo, walongo, eh, walongo. Tala walongo se wakemboswa. Walongo, walongo, eh, walongo. Tala walongo se wakemboswa. Beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Bakulu beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Bwabo. Mfumu utowela, Tata Mampungu, beto utowela. Utowela bwabo. Mfumu utowela, Tata Mampungu, beto utowela. Bena Kongo mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Bakulu beto mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Beto. Mfumu utowela, Tata Mampungu, beto utowela. Wila bwabo. Mfumu utowela, Tata Mampungu, beto utowela. Bena Kongo mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Bakulu beto mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Utowela bwabo. Mfumu utowela, Tata Mampungu, beto utowela. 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 Kaburi turi tuka kwa papa ku mfumu tata. Wasingana bako bakwele mvuko tukuli mfumu na mfumu mfumu. Tata wa bawela. Simba tata. Tata wa bawela. Bina paka ma. Mfumu tuwila, Tata Mpungu, beto tuwila. Mfumu tuwila, Tata Mpungu, beto tuwila. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Batata na bamama, tobengola se dieto. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Bia longo tulombele kaka. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka, tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka, tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka, tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka, tadi yaye, bia longo tulombele kaka. Tadi yaye. Ku ntoto mbangi, ku mazulu mbangi, kani mini vuvu tusiri Mpungu se dieto. Ku nganda ku tusiri kimbangi na kifwanikisa muna kati nge kwa lenda kubika. Mbi wasala tata, nge kwa wena bia luve. Ye mutula muyika ku babaku. Nge kwa lenda vayikisa bonso bionso bina mutu tunga zola ha kati dia babaku. Mini miela mbinzi tisonga mvimba kwa nge ya mbongi fuma zimba. Mu bungu dia mi ku batari ku basiri kosi kwa tukusiri mbunzu kwa ta kwenda. Mfweti kusonka ku musu tata ko nge bizi Kongo ta. Tata wubela wazibulula. Ko nge bizi lomba bela wahana kwa beto babonso mu Kongo dia mvimba mu nza ya mvimba dzunu yenge tulombele. Bena bimbevo bia vayika tata bine ku bena siba mu siba mpila ka mpila. Ntolo za biku teme bandeko banganga ba marabout ko ba magicien. Bako kana batuka mbiza bandoki ko mfumu. Mu mvita za mpila ka mpila tata lunungu tulombele mu diela diaku bonso bwe kumana mina. Ha ntoto mbangi, mazulu mbangi, ngona mvulu mvulu sieto. Ingeta. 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 Nkasukulu. Echa. Kukunziri. Kutondele. Kubakiri mbuka mu zakala batata. Kongo beto wa balongo wenina mu nza. Kongo beto balongo benina mu nza. Kala walongo se wakembuswa. Walongo, walongo, walongo. Kala walongo se wakembuswa. Kuye, mina miwawa ya meta. Kuye, mina miwawa ya meta. Matete, mana mafwa, mana meta. Kuye, mina miwawa ya meta. Kuye, mina miwawa ya meta. Kuye, mina miwawa ya meta meta. Kuye, mina miwawa ya meta meta. Mina miwawa ya meta meta. Kuye, mina miwawa ya meta meta. Kole, mina miwawa ya meta meta. mila waya, mina mita. Kole, mina mila waya, mina mita. Kole, mina mila waya, mina mita. Kole, mina mila waya, mina mita. Mana mafwa, mana mayingana. Kole, mina mila waya, mina mita. Mana mafwa, mana mayingana. Kole, mina mila waya, mina mita. Mana mafwa, mana mayingana. Kole, mina mila waya, mina mita. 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 Kana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Kana mbongi ko za sale. Mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sala. Mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sala, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sala. Tololo kiandi mfuma yaye, mema kenzi kenzi. Tololo kiandi mfuma. Mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sala. Tololo kiandi mfuma yaye, mema kenzi kenzi. Tololo kiandi mfuma. Mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sala. Mono muntu boloko, bolo ndola mvila. Mono muntu boloko. Mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa. Ngana mbongi ko za sala. Ngeta. Sungamana tiya mona muntu, muntu kayekola miandi mi kumutalila. Tiya, tiya ko beto tiena dimbu tia mpeve. Dina ziku di bayirikilaka mamonsono, bafokolaka masinda. Dina vungula yi tuziburilanga mielo mia nza ya kimpeve. Tufukamane kulu kumosi ha nsi, mu tatamana mu lomba.